Witam wszystkich pięknie. Moi Rostomili, 2 dni temu, 6, czy wczoraj, było Barbory. Habierze mieli swoje święto. Tuż coś i grzech przy tym święcie o jednym habierzu napisał, a co to je, to się za chwilę dozwiecie. Posłuchajcie. Józef się obudził o 4:00, jako dycki, ale tą noc jakoś nie poradził spać. Siednął se na legierze, podziwał się na godziny, wybiły 4. Trzeba się oblykać. Jako dycki wziął se lawur, napuścił se do niego letniej wody, umył se gębę, a potem ręce. Do taszki se wraził kąsek chleba a wursztu, co mu go baba narychtowała wieczór. Hanka jeszcze spała, tuż też jako dycki doł i pusy, a chwilę się na nią dziwał. Dycki tak robił, bo nie wiedział, esi się wróci ze szachty do chałupy, a esi ją uwidzi. Dziecka już miał odrośnione, już były na swoim, ale jak były mniejsze, to też im dycki całował po czole. W sieni se obuł budki, oblyk se kabot, a niż wylos z chałupy, to jeszcze pocałował maluczką figurkę świętej Barbory, a pocałował aj krzyż, co go miał przy dwierzach. Bo tak dycki w chałupie było, że dycki przy dwierzach był krzyż, albo jakiś święty obrozek. Było 4:30, na polu było ćma, ale kańścik tam daleko było słychać werk, a cuk, co ciągnął wagony z węglem. Józef dzisio to nie był ten chłop, co dycki. Dreptał pomału, tą samą cestą, co nią dycki chodził, tama spadki 300 roków. Z kamratami moc nie rządził w autobusie, a jak przyjechał na szachtę, też iny się dziwał na wszystko, jakby tutaj był pierwszy raz. Gans, tak jak w ten czas, kiej mu było 19, a pierwszy raz zjechał szolem dołu. Choć znał każdy kątek na szachcie, to dzisio chciał wszystkiego pomacać, a na wszystko pozdrzyć. Tak mu to było zocne. Ostatni raz się przeblykał, ostatni raz brał baterkę, ostatni raz obuwał chuścionki na szłapy, dziepro się kapkę spamiętał, kiedy sygnalista zadzwonił. Szol wyjechał na wyrch, jedni habierze zmazani od wąglo, czorni jak diobły, kończyli szychtę, a dla Józefa a jego kamratów ta szychta się dziepro zaczynała. Szczęść Boże, tak dycki prawili jedni drugim. Niż szol zaczął wartko zlatować dołu. Te 2 magiczne słowa miały wielgucną moc. One były jak rzekani. Kie ich habierze prawili, to dycki na chwilę ściepowali hełmy szczepani, bo mieli w zocy pombuczka. Dyć przeca tam na dole, jak się coś ich stanie, to już inny pombuczek ich może opatrzeć. Józef ostatni raz jechał tym szolem dołu. Nigdy nie posłuchał jako huczy, ale terazy to słyszał tak fest, że to była dla niego najszumniejsza muzyka. Jak już był kilometr dołu, to wszystko macał, wągli, kamienie, a sztymple. Wiedział, że to je jego ostatnio szychta, że już tutaj nigdy nie zjedzie. Wziął kąsek wąglo, a obracał go w rękach. To skryz tego wągla je tam na dole, a jeszcze inksi habierze pospołu z nim. 300 roków krampoczami, a potem kombajnem wytargowali to czorne złoto matce ziemi, a potem go wywożali na wyrch. Józef szał chodnikiem, było gans ćma. Iny lecykany świeciły baterki jako bandurki na wodzie. Naroz się mu zdało, że ktoś drepce za nim, a gans zaczął mieć strach. W tą ostatnią szychtę se wspomniał wszystkie historie o Pusteckim, o takim duchu, kiedy było na szachcie. Musiało przejść 300 roków, co by w Pusteckiego uwierzył. On na isto je, a kupa razy Józefa, a inszych habierzy opatrzył. Wiele razy chłop słyszał szuszkani. Nie lyś tam. Tuż stanął, a wnet przed nim się zawaliła skała. Jakby zrobił porę kroków, to by go zasuło, a fertik.
Święto Barbora też go opatrowała, bo parę razy się stracił, jako młody synek, ale jak pożykał, to chnet jakiś ich światło uwidział, a już wiedział kany iść. Ostatni raz jechał do Wyrchu w szolu, a kiej sygnalista zadzwonił, to Józef se myślał, że on dzwoni iny dla niego. Gumocze, oblyczki, a baterkę niechał jako dycki tam, kany się przeblikał po szychcie. Iny, że Józef wiedział, że tak na ozajst to na szachcie niechał 30 roków, że to była jego druga chałupa. Na pędzyi się będzie mógł na nią dziwać, bo kolej Józefowej chałupy je kopiec, co z niego lza szachtę uwidzieć. Kiejsi na tym kopcu starzyk mu wyrządzali, jako to było, kiej robili na dole, a teraz Józef też to będzie wyrządzał swoim wnukom. Wszystkim habierzom, tym, kierzy fedrują, a i tym, kierzy już są na pędzyi, przy jej święcie winszuję szczęść Boże, lebo dasz Bóg, bo prawiło się a i tak, a i tak. Niech się wądarzy, a niech was dycki pombuczek opatruje, bo nimo cię lachki roboty, a nigdy nie wiecie, jeśli wyjedziecie na wyrch. Moi roztomili, dziękuję pięknie za to, coście mnie posłuchali. Jak mocie radzi moi dżistani, moi wyrządzani, to dajcie mi palec do wyrchu. Mocie taki 2 obrazki kole mojej głowy. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, na który was pytam. Podziwiajcie się na niego, może się wam spodoba. Miejcie się pięknie, wszystkiego dobrego, niech się wam darzy.